Te voilà enfin. J'espérais que tu viennes jusqu'à moi. Cette fois, je crois que je n'ai pas besoin de t'expliquer ce que tu fais ici. La seule chose qui m'intrigue, c'est comment on a pu vivre si longtemps sur le même plan. Quoi? Je viens seulement d'arriver. Alors, ça ne change pas la dernière fois. T'as refait un bond dans le temps quand tu es apparu? Génial. Ça veut donc dire qu'il y en a un peut-être un autre. Il est peut-être déjà mort, remarque. Ça expliquerait pourquoi je l'ai pas ressenti. Je crois qu'il y a un malentendu, Moon. C'est toi la copie, pas moi. C'est vrai que parfois vous ne vous rendez pas compte que c'est vous les copies. Mais réfléchis une seconde, si c'était moi la copie, tu n'aurais pas dû refaire un bond dans le temps. Et la copie que tu as faite à ce moment-là s'en souviendrait. Or, je sais que c'est moi qui suis partie à ce moment-là. Non, tu fais fausse route. Nous étions le même Moon à ce moment-là. Tu es apparu pendant l'ultime bataille de la guerre démoniaque. Quoi? Lorsque Fartos s'est fait attaquer, j'ai voulu le sauver. Je n'ai encore une fois pas contrôlé mon pouvoir et j'ai fait un bond dans le temps. Je viens donc d'arriver ici. Et de ce que je vois, les démons ne sont plus, mais une nouvelle menace plane. Tu essayes de me berner? Tu essayes de me faire croire que t'es le Moon originel? On sait très bien tous les deux que c'est pas moi. Les copies essayent toujours de se persuader qu'ils sont l'original. Mais je suis l'original! Moon, je sais que tu as peur de ce qui va se passer. Tu sais très bien que c'est l'original qui reste. Non! Je n'ai pas peur, étant donné que c'est moi qui l'ai resté. Je suis l'originel, premièrement. Et deuxièmement, c'est moi qui suis ici depuis plus longtemps. Je sais ce qui se passe et comment régler les problèmes. Toi, tu connais même pas Vainor, je suis sûre. En effet, je viens à peine de sortir de l'ultime combat. Heureusement d'ailleurs que nos blessures guérissent pendant le processus. Mais je vais reprendre le flambeau maintenant. Non, Moon. Je refuse de mourir. Et je refuse de fusionner, j'ai suffisamment de problèmes intérieurs. Regarde-toi. Tu es nerveux. Tu sais que j'ai raison. Et tu connais la suite logique de cette histoire. Je ne peux pas être l'un de ceux qui restent en arrière. C'est impossible. Vous ne vous en rendez jamais compte. Pour vous, rien ne change. Mais tu ne peux pas vivre ici. Ils ont besoin de moi. Mais non, Moon. C'est de moi dont ils ont besoin. Le véritable Moon. Ça ne peut pas arriver. Pas à moi. Je suis forcément l'original. Je t'en prie, Moon. Ne faisons pas durer cette torture mentale plus longtemps. Ne me touche pas! Nous ne pouvons pas vivre éternellement sur le même plan, Moon. Nous allons finir par fusionner, et tu le sais aussi bien que moi que ce n'est pas la bonne solution. Tu dois me laisser ta place. Non! Je ne me laisserai pas effacer! J'espère qu'il va bien. T'en fais pas, Fléau. On va le retrouver. Ces traces de pas nous mèneront bien quelque part. Et s'il avait vraiment refait une crise? Je suis le véritable original. C'est toi qui vas disparaître. Moon? Tu vois la face, Moon. Tu connais la vérité. Qu'est-ce que... Non, je ne me laisserai pas piéger. Je crois que t'as raison, Fléau. Il est de nouveau en pleine crise. Faut le trouver, vite! Nous devons régler ça au plus vite. Mais... Ça ne nous gênait pas de tuer le nom original avant. Aujourd'hui, c'est ton tour. J'ai toujours trouvé ça horrible. C'était juste... nécessaire. Oui, exactement, Moon. C'est nécessaire. Et la règle est toujours en faveur de l'original. Souviens-toi de ce vieux Moon. Il nous a laissé vivre alors qu'il avait une famille. Une vie complète et heureuse. Mais nous n'étions qu'un poulain! Il avait déjà eu la chance de connaître le bonheur. Oui. Toi, tu as fait ton temps, Moon. C'est temps de laisser ta place pour que le voyageur original reprenne sa place. Est-ce que quelqu'un peut nous expliquer ce qui se passe ici? Fléau! Fléau! Légende! c'est quoi ce bordel? Moon, t'as un jumeau caché? Non! Non! C'est compliqué. Je crois qu'il est temps que je vous explique certaines choses. Non, attendez, avant toute chose, je veux savoir qui est Moon. C'est moi! C'est nous deux. Bon sang, ça commence à bien faire. Expliquez-vous. Je peux? Vas-y. Je suis le Moon originel. Celui qui a fait les bons dans le temps. Les premiers choix. Celui de la première réalité. C'est ce qu'il dit. Moon, ici présent, est une copie de moi-même. Il était moi jusqu'à ce qu'il devienne le Moon, de la deuxième réalité. Celui du choix alternatif. C'est du délire.
Mais alors, y a pas de vrai Moon? Vous êtes tous les deux Moon? Plus ou moins. Seulement, je suis celui qui est resté avec vous après la guerre démoniaque. Celui qui est devenu fou. Néanmoins, je suis l'original. Je suis votre ami. Seulement, vous m'avez perdu il y a quelques années. Pour moi, je vous ai quitté il y a quelques heures, en plein combat. Je ne sais même pas qui est en vie ou non. J'ai hâte de rentrer avec vous pour comprendre ce qui se passe et retrouver les autres. Il reste plus grand monde à retrouver. Si peu s'en sont sortis. Ouais. Désolée que ce soit aussi brutal. Attendez, vous faites quoi là? Il va pas aller les voir, hein? C'est moi qui vais rentrer avec vous, hein? Pourquoi vous viendrez pas tous les deux? C'est bizarre, on va quand même pas en tuer un. J'ignore à partir de quel moment vous avez entendu cette conversation. Mais nous ne pouvons pas vivre sur le même plan, dans la même réalité. Tôt ou tard, nous fusionnerons. Et d'après ce que j'ai compris, Moon va déjà mal. Alors ce n'est pas la peine de nous affecter tous les deux plus que nécessaire. Mais... qui doit mourir alors? Lui! Lui, vous le connaissez moins que moi! Mais c'est notre ami! Mais moi aussi, et je suis avec vous depuis tout ce temps. Mais attendez, comment ça se fait que des copies se créent? Nous avons un pouvoir d'accélération du temps. Or, quand on l'utilise, une erreur se crée dans la matrice et un deuxième Moon reste dans le temps présent, tandis que l'original part plus loin dans le temps à une époque indéterminée. J'ai toujours su que ces histoires de temps étaient trop dangereuses. Nos larmes de vie se rapprochent de jour en jour. Il ne peut en rester qu'une. Le gardien les rapproche pour supprimer cette erreur qui crée une faille. On est vraiment censé comprendre tout ce bordel? Non. C'est pour ça que je vous ai jamais parlé de ça. C'est trop compliqué. Je suis quelqu'un de plus sombre, pragmatique que vous croyez. L'un des deux doit mourir obligatoirement. Ouais. L'original est toujours le survivant. C'est la règle. Je veux pas mourir. Pas après m'être enfin relevé. Ouais. On peut pas vous laisser faire ça. On n'a pas le choix, Fléau. Je ne vous demande pas de le faire à ma place. Cette tâche difficile est la mienne. Attendez! Je vous en prie, ne faites pas de mal! Ne regarde pas, Fléau. Je vais faire ça au plus vite et avec le moins de souffrance possible. Mais il est mon ami! C'est moi ton vrai ami, Fléau. Il n'est qu'une copie de moi-même. Il paraît pourtant penser par lui-même. Vous ne pouvez pas le tuer. Arrête de me voyer, Fléau. C'est moi, Moon, ton meilleur ami. Laissez-moi juste vous poser une dernière question, à tous les deux. Oui? Moon, mon vrai Moon, que penses-tu de prophétie? Je l'aime, bien sûr. Elle est ma bien-aimée. Je n'y fais plus confiance. Entre elle et moi, c'est terminé. Fléau, qu'est-ce que tu fais? Fléau, pourquoi nous sommes si proches? Je suis désolée, mon ami. Je protège seulement le Moon qui restait avec moi. Mais ce n'était pas une action voulue. Je voulais rester avec vous, avec toi. Je sais, Moon, je sais, mais c'est l'autre qui est resté. Avec l'autre que j'ai vécu toutes les années suivantes. Ce que je viens de faire est ma plus grande preuve d'amour à ton égard, Moon. Je t'ai sauvé. Nous avons fusionné. J'ai tout donné pour toi. Tout comme l'autre, je lui épargne son propre meurtre. Me pardonneras-tu de t'épauler? Je te faisais confiance. Je n'ai pas pensé une seule seconde que tu m'abandonnerais. Ne t'en fais pas, mon ami. Je resterai à jamais avec toi. Je te protégerai au péril de ma vie. Je suis désolée. Tellement désolée. Hey, Fléau, ça va? J'ai pas envie de parler, Moon. Fléau, je suis désolée.
Laisse-lui un peu de temps, Moon. Il vient de vivre une sale expérience. Ça va? Ouais, t'en fais pas. Gersandre! Bordel! Mais t'es pas Zaya? Qu'est-ce qui se passe? Tu faisais quoi? Je peux tout expliquer. Oh ma pauvre Zaya. Gade! Attends! Légende! Laisse-moi t'expliquer. Viens, on devrait aller se reposer. Légende! S'il te plaît, arrête-toi! On n'a plus rien à se dire. Je t'en prie, laisse-moi juste une minute. Je t'écoute. Gersandre, explique-toi maintenant. C'est ta seule chance. J'ai vu Gade et sa petite amie il y a quelque temps. Ils avaient l'air si amoureux, si proches. Ce qu'ils avaient entre eux, je voulais le ressentir moi aussi. Juste un peu. Mais t'es super glauque, Gersandre. En plus d'être infidèle, t'accumules. J'étais pas infidèle. C'était Juste de l'infidélité pure et simple. Le pire dans tout ça, c'est que tu osais me prendre pour un étalon possessif, hyper jaloux, alors que tu te le tapais vraiment. Légende, je me laisse tellement seule. Gade, il est si affectueux avec elle. Il est présent. À chaque instant, à ses côtés. Tu oses dire que c'est de ma faute en plus? C'est moi le méchant dans l'histoire, c'est ça? Tu savais très bien comment j'étais, Gersandre. J'ai pas que toi dans la vie. J'ai d'autres responsabilités, vois-tu? Je sais, Légende, et je t'aime. Mais c'est juste... Non, Gersandre. On va pas voir ailleurs quand on aime son petit ami. C'était juste pour ressentir autre chose que la souffrance et la solitude. Juste quelques instants. Quand on va mal, on va voir les gens qui peuvent vraiment nous aider. Pas de parfaits inconnus qui nous donnent des choses éphémères. Légende, je t'en supplie, ne me laisse pas. C'est fini, Gersandre. Va rejoindre ton Gade. Je n'ai plus rien à faire. Sans toi, je ne suis plus rien, Légende. Vous me laissez sans cesse de côté. J'en peux plus. Demande-toi pourquoi. Légende! Sans toi, je ne suis plus personne. Tu te fous de moi, j'espère? Poupette, s'il te plaît. Je pensais que c'était toi. Elle m'a piégée. Mais c'est ça! Oublie-moi de c'est quoi! Léo, tu m'as à peine parlé depuis que... Depuis que je t'ai tué? Je suis désolée. Je suis partie seule pour justement vous éviter ça. Vous évitez ça? Mais Moon, t'as tué combien de toi au juste? Léo... Non, tu sais quoi? Je veux pas le savoir. Après tout, c'est pas comme si c'était important pour toi de nous dire la vérité. À quoi ça aurait servi? Ça ne concerne que moi. Et mes autres moi. Toutes ces histoires de temps, c'est compliqué. J'en ai rien à faire. Tu nous prends pour qui exactement? Pour mes amis? Non, Moon. On est des connaissances, au mieux des bonnes connaissances. J'essaie seulement de vous préserver. On a assez de problèmes comme ça. T'as aucune excuse. Tu sais ce que ça fait de tuer celui qu'on... Notre ami? Non, Fléau. En revanche, je sais ce que ça fait de se tuer soi-même. On dirait que c'est devenu une routine pourtant. J'ai pas le choix. Mon pouvoir implique de grosses responsabilités. C'est déjà arrivé qu'on parle à un Moon que t'as tué juste après? Je ne crois pas. Enfin, c'est compliqué. C'est compliqué. Tout ne se résout pas par cette phrase, tu sais. Je peux savoir depuis quand tu vis en fait?
Parce que t'as fait plusieurs bonds dans le temps, j'imagine que t'étais là bien avant nous. T'étais peut-être même de l'époque de Valinor en fait. C'est pas toi, Iluvar? Léo, je t'en prie. Tu crois pas que t'abuses un peu, là? Je sais pas, Moon. Après tout, je sais pas grand-chose de toi. Ne dis pas de bêtises. Tu sais qui je suis. À quelques détails près. À quelques détails près? J'appelle pas ça des détails. C'est inutile de m'engueuler, Fléau. Tu sais de quoi a pu être fait mon passé maintenant. Je vois que tu comprends pas bien, Moon. Je t'ai tué. Tu te rends compte de ça? Tu sais à quel point c'est horrible? Je me tuerais des milliers de fois s'il te fallait, mais te tuer toi? Je peux pas faire des choses plus horribles, plus traumatisantes. C'est tout simplement mon pire cauchemar. Tu m'as gardé en vie. Moi. Ton Moon. Mon Moon? Mais il était aussi mon ami. On a vécu les mêmes choses ensemble. Il était comme toi, c'était toi, il me faisait confiance. Il m'a tellement aidé, je l'ai tellement aimé, il m'a sorti du monde des limbes. Je l'ai pleuré, il s'est battu à mes côtés. Je comptais sur lui, il comptait sur moi. Imagine, Moon, que ce soit toi que j'ai tué pour l'autre. Quel effet ça te ferait? Ne te sentirais-tu pas trahi? Mon cœur se déchirerait. Je mourrais dans la souffrance et la rancœur d'une trahison. Comment puis-je vivre avec ce sentiment, hein? Comment puis-je encore me regarder en face en sachant que je t'ai trahi, tué? Comment puis-je seulement te regarder? Dès que je pose les yeux sur toi, dès que je ferme les yeux, je le vois, je te vois. Tes yeux tristes et souffrants me demandent pourquoi. Je suis désolée, je voulais pas, excuse-moi. Tu m'entends? Oui, je vais bien. Je suis tellement désolée. Léo, attends.